Durante e Weganan Panamericano, Aruba a logra medaya di oro cu a pone Aruba su nomber resona. Un di esakinan tabata den e deporte di bowling, di cual señorita Camila Dammers a kibra diferente record y asina marca nomber di Aruba den historia di competencia aki. Pa su logro, Minister Alex Schwengle, como Minister di Deporte, a ricibi Camila y duna su reconocimento. Camila Dammers a resalta den e deporte di bowling, kibrando tur record cu e deporte na Aruba por a pensa den 2014. Pa esaki, Camila a ricibi su merecido reconocimento for di Ministerio di Deporte. Experiencia mes ta hopi bon. E ta un tiki straño, pasobra di berdad mi no a pensa cu cos ta asina bon. Prome cu competencia mi ta train, mi ta sinti, ok, mi ta cla, mi nunca sinti cu mi ta cla. Pero ja, ora mi yega na mi di, ok, awor ta ora di hunga, no matter what, e training, awor ta ora di bay. Y ja, prome dia, ta super grandi, cu score nan hopi halto, y asina e prome medaya a bin aden. Despues di e prome record ey, y medaya di singles, mi ta sa cu nos tin hopi chance den double tambe. Y aunke double no bay bon, nos a pusha pa trio, cual nos yega hopi hopi cerca. Mi kier, nos nunca yega asina cerca. Dus esey toch ta bon pa como un team, nos por a competi tambe cu tur pais grandi nan. Y despues di esey ta e final, cu tambe mi ta sa cu mi tin hopi chance pa medaya. Kico ta e next challenge pa deportista Camila Dammers? Next, ja, mi bay back Merca, caba mi ultimo semester di scol. Y asina, mi ultimo semester mi hunga pa mi scol tambe. Dus despues di esey lo bin step up pa hunga profesional na Merca. Cual no ta ongeveer 7, 8 torneo pa aña, pero awor ya caba ta profesional y por gana hopi placa. Y tambe na juli tin Panamericano pa Aruba mes, cual ta ongeveer e mesun team nan plus Zuid-Amerika y Merca mes. Dus tambe ta ongeveer e mesun hende nan plus pa pais extra. Aunke bay bin Merca semper ta duro, pasobra nan team ta full profesional, tur tur nan ta biba di bowling. Canada tambe ta duro, pero voor de rest, e team nan cu nos semper ta wak, nan awor nan sa cu Aruba tey y Aruba ta duro, dus toch ta un bon challenge. Pa loke ta Camila mes, e tin su meta nan fiho pa cumpli cune den 2015. Profesional, manera mi a bisa, ta 7, 8 torneo pa aña. Dus esey bo por hunga fe Merca, bo biba na Merca hunga of na Aruba y ja, hasi e reis cada biaha, travel bay bin, pero e plan te cu awor probablemente busca un trabou na Aruba y bin back akinan. Y tambe ora mi lo por yuda cu e otro muchanan den bowling cu ta cla pa make the step to the next level, no? Di Camila sigur nos lo tende mas den mundo di deporte di bowling, haciendo Aruba conoci mundialmente. Ta di remarca cu despues di 21 aña, deporte di bowling a un medaya di oro back pa Aruba den Weganan Panamericano, pa cual logro a bira un significante pa deporte aki na Aruba tambe.